Łestałe iż welny place na kaszepści pielgrzymce do Zemi Świąty, magnifikat kaszebów. Je już przeszło 130 lat zapisunych, mamy 165 placy, także serdecznie zaprosimy, żeby so zapisywać, a ci, co są już zapisali, żeby wysłali wszystkie swoje dokumenty i potwierdzenia, karta zgłoszenia, warunki uczestnictwa. Jedziemy 10-17 marca 2013 roku do Zemi Świąty, fligrem ze Gduńska. Pielgrzymce nasi przewodniczy biskup Wiesław Śmigiel, biskup z Pelplina. Patronują też pielgrzymce honorowe arcybiskup Sławoj Leszek Głódź i prymas Puelści, arcybiskup senior Henryk Muszyński. Punktem kulminacyjnym naszej pielgrzymki będzie poświęceni i odsłaniający tyfle z kaszepskim tekstem Magnifikatu w Ein Karem, w placu, gdzie w sanktuarium nawiedzenia świętej Elżbiety. Dziś w tym miejscu pracują Franciszkanowie. Tam też płety główne uroczystości, my wszyscy spłytkamy się z zakonnikoma, z klasztornikoma, którzy nam w tej sytuacji, jaką jest w Zemi Świątej, w warunkach pracy tam chrześcijanów, lepiej wiedzą noma Franciszkanowie. Łekrum tego też będziemy jakby szlachoma naszego Pana Jezusa Chrystusa, będziemy w Jerozolimie, odwiedzimy Galilea, będziemy w Kafarnaum nad brzegiem Galilejskiego Morza. Zajedziemy też na pustynię, będziemy w Sebastii, dojedziemy do Ein-Gedi nad Morzem Martwy. W tym wszystkim naszym pielgrzymowaniu też będą nam towarzyszyli nasi kaszepści książę. Także modlitwa, słowo kaszepści będzie w Zemi Świątej też żywi. W 2000 roku odsłonięła ma tyfla z kaszepskim tekstem Pater Noster. Teraz po 13 latach, ta 13 widać mubec dla nas szczęśliwy, odsłonimy kaszepści, drugą kaszepską pamiątkę z tekstem modlitwy Magnifikatu. Serdecznie wszystkich zachęcamy i roczymy do wzięcia udziału w tej pielgrzymce.